Shvngbe svng pàmvrà. Dèni rá tiqkvt rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Màtí lèga 13 tut 1 ciq kèní 23 ciq høq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Weni taq Yesu nø chø̀m kèní búngá mì nø tìnúng shvnvngø rùnge. Vsvng luksuk mvdò nø ang yv́ng svng dvkǿmshì ráì rvtnø gùngshí tiqlòng taq zv́ngshì nø rúngá mì. Vsvng luksuk mvdò shvngbe nø vdv̀m ba tø̀mø rìme. Wekvt angí angmaq svng kàshvbóng kèní mvme dang shø̀ nò we nø vmyø̀ wun vsvng nø vmyø̀ wun nvng dìá mì. Angí wu nò ke tiqmaq nø tvrà shvmor taq vjá mì nø vcārì dì ráì weí tǿvm bǿà. Dvgá tiqmaq nø vba gvzà màvl we lóngheq taq vjá mì nø tiqlvng yó lú ngì we vba gvzà mvluq rvtnø nv̀msvr ráì ke gángkéò nø rø mvvl rvt shúngá mì. Vrá tiqmaq nø bv̀nghǿ vdòng svng vjá mì nø bv̀nghǿrì té lú ngì weí lúmké bǿà. Iwe tiqmaq nø vba shvlá taq vjá mì nø angshíshí lú ngì kvt 100 dvtv̀ng, 60 dvtv̀ng, 30 dvtv̀ng høq shóng lú ngì. Tálv́m vnà vdá vsvng wegǿí nø laq táò a lòe. Wekvt koqcv́nrì dì ráì nø ang svng pàwálv́m angmaq svng nàí kàshvbóng kèní èshø̀ nò ma a lòe. Ang vtánshì nø angmaq svng muqlàng móngdàn vmáshaq kàrì svng cínglv́m vmíng nø namaq svng vzíshaq í we angmaq kaq nø mvzíshaq íe. Kadø íe wani vdá gǿ svng nø rvma daqò nø gvzà luqa lú ngòe. Màdá gǿ yv́ng kèní nø ang vdá dv́ngte gø vtv̀ngv́m bǿòe. Pàwálv́m wani angmaqí nø dvjaqò nìgø mvyà ngò, táò nìgø mvtáò, rv́l gø mvrv́lò. Wervtnø ngàí namaq svng kàshvbóng kèní shø̀nò we íe. Yalòng nø Esaya kà dvtut kà taq namaqí tá nø ètánøng we kadø gø mècíng lóngnøng. Namaqí yv́ng nø èyv̀ngnøng we kadø gø mèmèshv́l lóngnøng. Kadø íe wani bashà dvcì angmaq nøt nø dér bǿà. Vnà gø nvdǿá mì, ne gø vmàná mì. Angmaq neí yv̀ng lú ngò nø vnàí gø tá lú ngò nø nøtní cíng rá lò nø vwv́ngshì ra nìnø ngàí angmaq svng dvbānā ngò nøng we íe wa nø shø̀n yà ngì kà vhøm we íe. Wedø ínìgø namaqí nø neí èyv̀ngnøng nø vnàí gø ètánøng rvtnø ìshøt ègv̀n èlúnnønge. Ngàí namaq svng v̄la nìni kàdvtutshúrì nvng døngman vsvng mvmeí nø namaqí èyv̀ngnøng rì svng yv́ng mvyǿ nìnø yv́ng mvyǿ nìgø yv́ng mvlún yà ngò. Namaqí ètánøng rì svng tá mvyǿ nìgø tá mvlún yà ngò. Vmyù wun vsvng kàshvbóng yalòng ang lvjø̄m svng ètá dánøng. Muqlàng móngdàn mòngkà táò dá ngí mvcíng mvrá lò we tiq gǿgǿ vl nìnø mvgvm pè wepè di ra weí ang nøt taq vwunshaq lòng svng tølv́m bǿòe. Tvrà shvmor yv́ng wun bǿà we vmyø̀ lú nò gǿ nø yagǿ íe. Lónghe rvgaq taq wun bǿà we vmyø̀ lòng nø mòngkà táò dá ngí dvbù nø tní chàng vtō vsvng wegǿ íe. Iwe ang nøt vdòng taq ang rø mvcaqshì rvtnø tiqdvgvp wa zá nòe. Gvray mòngkà rvtnø dvshà mvhøtlv́m mø̀íni dvki vrè we bung long kvt ang nø welá ngí ni vtvlv̄me. Bv̀nghǿ póng taq wun bǿà we vmyø̀ lòng nø mòngkà táò dá ngí rvgaq yabà nò gónggilv́m nvng mvgàmlv́m lù ngí yùm ra weí lúmke bǿò nø angshí mvshí long we vsvng wegǿ íe. Vba shvlá taq wun bǿà we vmyø̀ lú nò gǿ mv̀ng nø mòngkà táò dá ngí cíng rá lò vsvng wegǿ íe. Ang nø jø̀ngjǿng angshí shí long kvt tiqmaq nø 100 dvtv̀ng, tiqmaq nø 60 dvtv̀ng, tiqmaq nø 30 dvtv̀ng shóng longe a lòe. Mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng gǿ vrv̀m vdv̀m gvray angkèní mòngzv̀l lòng toshì liq lúnnøng.